Bore da, a chroeso chi yma I Gapel y Ffynnon. Mae'n fore braf oedd yr haul yn gwenu wrth I mi gerdded lawr ar olygfa'n arbennig dros y mynyddoedd. Ac fel mae'r haul yn gwenu y newyddion da sydd ganddo ni law yn hau ynddo fo heddi wedi fod Duw yn gwenu arno ni yn yr arglwydd Iesu Grist. Felly, croeso mawr I chi. Os ydych chi yma am y tro cyntaf yn arbennig, da ni'n falch o gael eich cwmni chi. Ac yn hyderus bydd y gwasanaeth yn fendith ac yn gymorth I bob un ohono ni. Ond ble fedrwn ni ddechrau? Mae'n anodd gwybod lle mae dechrau sôn am Dduw a lle mae meddwl am yr arglwydd Iesu Grist a sut mae ganmol o. A dyna oedd y benbleth oedd yn wynebu yr emynydd wrth iddo fo sgrifennu'r emyn gyntaf dyn ni am I chanu bore yma. Pa le, pa fodd dechreuaf folianu'r Iesu mawr. Ol rheinio'i ras, ni fedraf, mae'n llenwi nef a llawr. Anfeidrol ydyw'r ceidwad, a'i holl drysorau'n llawn. Di-derfyn yw ei gariad, di-fesur yw ei ddawn. Mae drwg iawn gen I, mae'n ymddangos bod rhywbeth wedi mynd o'i le ar y recordiad yna. Felly gadewch I ni droi ymlaen at air yr arglwydd. Mi ewn ni ddarllen y bore yma o Efengyl Luc ar 4 bennod. Mae'r arglwydd Iesu wedi dechrau ar ei waith o fod yn mynd o gwmpas Galilea yn pregethu. Mae'n cyflawni gwirthiau, mae'n iachau pobl a mae'n dysgu pobl. A rwan mae'n dod nôl I Nazareth, y man lle cafodd o I eni a'i fagu. Ac yma mae o yn dechrau siarad yn y synagog. Felly, Luc 4 bennod, gan ddechrau darllen yn adnod 16. Daeth I Nazareth, lle roedd wedi ei fagu. Yn ôl ei arfer, aeth i'r synagog ar y dydd Saboth a chododd I ddarllen. Rhoddwyd iddo lyfr y proffwyd Eseia, ac agorodd y sgrôl a chael y man lle roedd yn ysgrifenedig, y mae ysbryd yr arglwydd arnaf, oherwydd iddo fe eneinio I bregethu'r newyddion da I dlodion. Mae wedi fe anfon I gyhoeddi rhyddhad I garcharorion, ac adferiad golwg I ddeillion, I beri'r gorthrymedig gerdded yn rhydd, I gyhoeddi blwyddyn ffafr yr arglwydd. Wedi cael sgrôl a'i roi nôl i'r swyddog fe eisteddodd,
Ac roedd llygaid pawb yn y synagog yn syllu arno. A'i eiriau cyntaf wrthynt oedd, heddiw, yn eich clyw chi, a mae'r ysgrythur hon wedi ei chyflawni. Roedd pawb yn ei gymeradwyo, ac yn rhyfeddu at y geiriau grasusol oedd yn dod o'i enau ef, gan ddweud, onid mab Joseph yw hwn? Ac meddai wrthynt, di air a droddwch wrthyf ydi hareb, feddyg, iachad y hun, a dweud, yr holl bethau glywsom ydynt ddigwydd yng Nghapernaum, gwna hwy yma hefyd ymrod y febyd. Ond meddai, yn wir, rwy'n dweud wrthych, nad oes dim croeso i'r un proffwyd ymro ei febyd. Ar fy ngwir, rwy'n dweud wrthych, yr oedd llawer o wragedd gweddw yn Israel yn yddiau Elias, pan geuwyd y ffurfafen am 2 blynedd a 6 mis, ac y bu newyn mawr ar yr holl wlad. Ond nid at un ohonynt hwyr anfonwyd Elias, ond yn hytrach at wraig weddw yn Sarepta yng ngwlad Seidon. Ac roedd llawer o wahangleifion yn Israel yn amser y proffwyd Eliseus. Ac ni lanhawyd yr un ohonynt hwy, ond yn hytrach Naaman, y Syriad. Wrth glywed hyn, llanwyd pawb yn y synagog a dicter. Codasant, a bwriasant ef allan o'r dref a mynd ag ef hyd at ail y bryn yr oedd y tref wedi adeiladu arno i'w luchio o'r clogwyn. Ond aeth ef drwy ei canol hwy ac ymaith ar ei daith. Dyma air yr arglwydd. Wel blant, mae fory yn diwrnod arbennig yn dydy Mawrth y cyntaf. A tasach chi'n cael mynd i'r ysgol, falle fydda yna ryw steddfod yn yr ysgol, a fyddwch chi'n gwisgo cennin Pedr neu cenhinen yn eich gwisg, a rhai o'ch chi'n gwisgo gwisg Gymraeg. Mae'n ddydd i ni gofio bod ni yn Gymru yn tydi. Mae lot o bethau special da ni'n gallu ddeud am Gymru. Os ydych chi'n gwylio ddoe, wel mae gynnon ni dîm rygbi sy'n llwyddo'n reit dda ar hyn o bryd yn does. Oedd yn arbennig fory, byddwn ni'n adnabod y diwrnod fel dydd gwyl dewi. Dydd gwyl dewi. A di hwn ddim achos fy gynnon ni rhywun yn y capel yma sydd o'r enw Dewi, a fod o'n ddydd special iddo fo, dwi'n gobeithio Dewi gwneud i fwynhau y diwrnod. Ond da ni'n cofio am un oedd fyw flynyddoedd mawr yn ôl yng Nghymru, Dewi Sant, nawdd Sant Cymru. A mae yna lot o storis am Dewi Sant. A da ni'n siŵr y straeon yna yn wir mewn gwirionedd. Y stori fwyaf enwog ydy oedd wedi mynd i le o'r enw Llan Ddewi Brefi, ac oedd o'n siarad efo tyrfa fawr o bobl, ond oedd y dyrfa mor fawr, oedd lot methu weld o, doedden nhw'n gallu clywed o. A dyma ryw fachgen yn dod a rhoi hancys ar lawr, a dyma Dewi'n sefyll ar yr hancys. Ac yn sydyn, mi gododd yna fryn, ac oedd Dewi ar ben bryn, a pawb wedyn yn gallu weld o, a phawb yn gallu glywed o. Wel, dwi'm yn gwybod ydy'r stori yna'n wir. Mae'n stori rhyfedd yn dydi? Da ni'n siŵr da ni'n gallu credu rhyw stori fel yna. Ond, maen nhw'n deud, pan oedd Dewi yn marw, pan ddoth at ddiwedd ei fywyd. Dyma fo'n deud rhywbeth oedd y rhai oedd wedi bod yn ei ddilyn o. A mae'r geiriau'n eiriau enwog iawn, mi ddod nhw fyny ar y sgrin gobeithio. A na, dyn nhw ddim yn dod ar y sgrin. Reit, mae'r pwynt pwer rhywbeth wedi digwydd. Ond geiriau ddydodd Dewi ar ddiwedd ei oes wrth i ddilynwyr oedd o'n deithio nhw, triwch wneud gwirthiau mawr fel dwi wedi gwneud. Triwch weld os all bethau ffantastig ddigwydd. Na, beth ydodd Dewi oedd, gnewch y pethau bychain a glywsoch ac a welsoch gen i fi. Gnewch y pethau bychain a glywsoch ac a welsoch gen i fi. Chi'n gweld oedd Dewi yn ddyn, oedd yn trio dilyn yr arglwydd Iesu Grist. Ac felly, oedd o'n byw bywyd
mor ffyddloneg y galle fo i Iesu Grist yn gwneud be oedd o'n meddwl oedd Iesu Grist eisiau iddo fo wneud. Ac oedd hynny'n golygu pethau bach bob dydd, bod yn garedig wrth bobl eraill, bod yn glen, peidio gwneud pethau drwg. Oedd o yn ofalus be oedd o'n fita ac yn yfed, achos oedd o eisiau bod yn ffyddlon i'r arglwydd Iesu Grist. A felly, dyna be oedd Dewi eisiau i ni wneud. I ni gofio amdano fo, nid oherwydd rhyw storis am ryw wyrthiau mawr, ond yn hytrach bod ni'n gallu dilyn yr arglwydd Iesu Grist. A'r ffordd orau gallwn ni ddathlu fory mewn gwirionedd. Ydy'n meddwl am y ffordd oedd Dewi yn dilyn Iesu ac yn deud wrth bobl eraill am yr arglwydd Iesu. A gallwn ni wedyn feddwl am gael gwneud yr un peth. Wel, dwi'n gwybod ydyn ni'n mynd i allu canu. Da ni ddim yn mynd i allu canu nesaf. Reit, mae yna rhywbeth wedi digwydd. Felly, gadwch i ni droi at yr arglwydd mewn gweddi. Gadewch i ni weddio. Steffan, wyt ti ddim angen hwn i? Na, oce. Dyna fo. Gadwch i ni droi at yr arglwydd mewn gweddi. Arglwydd yn Duw, dyn ni'n troi ato ti a'n ddiolchgar y bore yma o'r newydd am gael troi at y Duw sydd yn dad. Ac at yr arglwydd Iesu Grist sydd wedi'n caru ni trwy ddod i'r byd mwyn ni a marw ar y groes. Ac yn dod ato ti trwy yr ysbryd glân sydd yn rhoi help i'n calonau ni i ni fedru dy geisio di. Ac arglwydd yn Duw, wrth ddod yn arbennig yr adeg yma'r flwyddyn, dyn ni mor ddiolchgar am y cyfan yr wyt ti wedi wneud yn yn gwlad ni ar draws y blynyddoedd. Da ni'n diolch ti am brydferthwch y wlad a heddiw da ni'n gallu llawenhau yn y mynyddoedd a'r bryniau, yn y llynnoedd a'r coedwigoedd, yn y môr, a'r wlad hyfryd wyt ti wedi rhoi i ni gael byw yn ddi. Ond da ni ddiolchgar hefyd o ddiwn tad, dy fod ti wedi bod ar waith yng nghanol pobl yn gwlad ni. Da ni ddiolchgar am rai fel Dewi Sant, a Gilltyd, a Garmon a rhai eraill, ganrifoedd yn ôl pan oedd neb yng Nghymru efallai wedi clywed amdana ti a ddim wedi clywed am yr arglwydd Iesu Grist. Ond mi ddeithon nhw yma a mi oedden nhw yn dysgu pobl am yr arglwydd Iesu ac yn helpu pobl i ddod i gredu ynddo fo. Da ni mor ddiolchgar o ddiwn tad bod yn hanes ni gyfnodau pan wyt ti wedi dod yn agos iawn ac wedi gwneud gwaith mawr ymhlith pobl o wlad yn dod a phobl i ffydd yn yr arglwydd ac yn plannu yn y wlad hon eglwys, yn rhoi cydwybod i bobl o wlad hon, yn rhoi geiriau i'n caneuon ac iaith i ni fedru dy addoli di. A da ni'n diolch am y Beibl. A'r cyfan mae'r Beibl wedi ddwyn i'n iaith ni. Da ni ddiolchgar am Emynau Williams Pantycelyn. Da ni ddiolchgar am gael modd fel hyn i ganmol dy enw di. A da ni ddiolchgar heddiw o ddiwn tad, yn bod ni yn rhydd yn ein gwlad i ddod i daddoli di. Yn dymuniad ni o arglwydd, yn hawydd ni heddiw, i'w chlaw pob dim, ydy dy fod ti yn dy drygaredd ac yn dy ras, eto yn gweithio yn ein plith ni. Dy fod ti yn bendithio o arglwydd, mwyn dy enw. Da ni o ddiwn tad yn byw mewn cyfnod pryd da ni angen llais clir i'n harwain ni i'r dyfodol. Da ni wedi byw trwy flwyddyn anodd. Da ni wedi byw trwy flwyddyn lle mae pobl wedi teimlo bod bywyd yn anodd a da ni wedi gweld llawer o ddiwn tad yn dioddef iechyd a hyd yn oed yn marw yn wyneb y pandemig sydd wedi ysgubo trwy'r wlad. Ac yn aml da ni wedi gweld y dyddi yma bod pobl ddim yn siŵr lle i droi. Ond da ni ddiolchgar dy fod ti bob amser ac yn arbennig mewn dyddiau anodd yn gwahodd ni i droi ata ti
Ac i gael yno ti ac yn yr arglwydd Iesu Grist, gariad sydd yn mynd i'n dwy ni drwy bob math o anawsterau. Ac felly o Dduw'n Tad, da ni'n gofyn ysgweli di fo'n dda ni di fendithio'r eglwys yn ein gwlad, fel bod dy eglwys di ysgweli di fod yn dda, yn gallu bod yn lais clir i sôn am dy wirioneddau mawr di wrth bobl. Da ni'n gweddio dros bobl yn gwlad ni o Dduw'n Tad. Bydde ni'n gweithio yng nghalonau pobl i bobl sylweddoli bod angen mwy na just bara beunyddiol. Bod angen mwy na just y pethau mae'r byd yn gallu rhoi. Bod angen perthynas fyw efo ti. A da ni'n gweddio Dduw'n Tad y bydd pobl yn cael gweld yn Iesu Grist fod na ffordd ata ti. Oherwydd fo sydd wedi deud, deuwch ata fi, bawb sy'n blaenderog ac yn llwythog, a mia esmwythaf arnoch. Da ni yn gofyn ysgweli di fo'n dda, neu di fendithio arweinwyr yn gwlad ni, yn y Llywodraeth yng Nghaerdydd ac yn y Llywodraeth yn San Steffan, fel bod penderfyniadau doeth a chyfrifol yn cael ei gwneud lles i bawb. Da ni'n gweddio ar ei bobl gael esmwythau i cur a'i poen yn wyneb y gofid sydd i dod, gofid iechyd, gofid o ran yr economi a swyddi, arglwydd neu di esmwythau poen a phryder pobl. Ond y fwy na dim llefara. A dyna pam da ni'n troi at dy air di y bore yma. Da ni eisiau ti siarad efo ni y bore yma. Da ni eisiau gweld Iesu Grist. A da ni eisiau deall yn well be mae Iesu Grist yn ei gynnig i ni. Felly wrth i ni droi at y gair, ysgweli di fo'n dda o arglwydd yn Duw. A gawn ni brofi dy dregaredd di. A gawn ni brofi dy fawredd di. A gawn ni brofi dy gariad di yn cyffwrdd yn calonau. A da ni'n gweddio hyn trwy Iesu Grist ac mwyn dy enw. Amen. Wel, da ni'n dal efo problemau efo'r dechnoleg, felly da ni'n gallu canu cyn y bregeth. O'n i wedi dewis emyn oedd yn sôn am Dduw yn siarad. Mae Duw wedi siarad, Duw lefarodd trwy'r proffwydi. Di gyfnewid air o'i sef, trwy'r oesoedd yn cyhoeddi arglwydd cyfiawn Duw yn ef. Tra terfysga byd diobaith, angor sicr ddeil yn dyn. Duw sydd ar ei orsedd gadarn, cyntaf, olaf, unig un. Y perill cyntaf yn gwneud i ni feddwl am Dduw wedi bod yn siarad, wedi bod yn datguddio'i hunan trwy y Beibl. Wedyn mae'r ail bennill yn sôn am Dduw yn siarad yn arbennig trwy Iesu, Duw lefarodd trwy yr Iesu. Ac wrth ni feddwl am hynny, da ni'n gallu llawenhau bod ni'n cael edrych ar yr arglwydd Iesu Grist. Bod Duw wedi siarad trwy Iesu Grist. A'r trydydd pennill wedyn yn sôn am Dduw'n siarad heddiw, Duw lefara trwy ei ysbryd. Mae Duw heddiw trwy ysbryd glân yn llefaru. Dyna fydden ni wedi ganu, a ganweddio bydd Duw yn siarad efo ni wrth ni feddwl am y gair. Tydi o'n rhyfedd pan mae problemau technegol yn creu anawsterau fel hyn. Felly, dwi am i ni droi yn sylw at yr adran o'n i ni darllen yn gynharach. O Efengylig ar 4 bennod. Os ych Beiblau gynnwch chi, fydde'n dda i chi droi at y 4 bennod. Ac yn arbennig, adnod 21, geiriau cyntaf pregeth Iesu yn Nazareth. Heddiw yn eich clyw chi, y mae'r ysgrythyr hon wedi ei chyflawni. Yn ychydig wythnosau nôl, fe nath Joe Biden gael ei uryddo yn arlywydd yn yr Unol Daleithiau. Ac wrth i hyn ddigwydd, fe nath o araith yn inaugural speech. Ac oedd pawb eisiau gwybod, wel, be mae hwn yn mynd i ddeud?
Sut mae hwn yn mynd i roi allan be di fwriad o ar ôl blynyddoedd lle mae Donald Trump wedi bod yn creu cymaint o sŵn ac yn y blaen. Be mae hwn yn mynd i wneud yn ystod i gyfnod fel arlywydd? Yn adeg yn dod pryd mae geiriau'n arddocaol yn tydyn nhw. A weithiau mae'r geiriau'n rhai cyfiadwy iawn. Mae yna eiriau fel nath John F. Kennedy i roi yn ei araith arlywyddol ei araith arlywyddol gyntaf o. A dyma fy'n dweud, and so, my fellow Americans, ask not what your country can do for you, ask what you can do for your country. Hynny ydi geiriau cyfiadwy a geiriau i aros ar feddwl pobl. Ac wrth gwrs, fel un sy'n gwneud llawer o siarad cyhoeddus, dwi'n ymwybodol bod rhaid fi fod yn ofalus be dwi'n dweud, a dwi'n ymwybodol bod yna rai amgylchiadau lle mae ngeiriau fi yn cyfrif yn arbennig. Mae yna rhyw beth arbennig yn digwydd. Dwi'n cofio enghraifft y tro cyntaf i mi bregethu erioed. Oedd e mewn capel yn y Felin Helyd, capel ddim yno bellach, mae wedi i ddymchwel. Ond o'n i wedi mynd yn fo rhai o'n nghydfyfyrwyr yn y coleg, oedden nhw wedi dod i'w wrando ac i gefnogi. Ac am y tro cyntaf o'n i'n sefyll mewn pwlpit i siarad dros Iesu Grist. O'n isio i wirioneddau mawr yr Efengyl ddod yn glir. A felly oedd yn adeg arbennig lle o'n i yn ymwybodol fod ngeiriau fi yn bwysig. Beth amser yn ddiweddarach, dwi'n cofio pregethu yn ôl yn Aberystwyth, lle ges i fy magu. Ac i ddweud y gwir, oedd hon yn wasanaeth arbennig iawn, achos oedd nifer o eglwysi'n Aberystwyth wedi dod at ei gilydd, ac o'n i'n gofyn iddyn nhw'n nghefnogi fi ar gyfer mynd i'r weinidogaeth, fel ymgeisydd ar gyfer y weinidogaeth. Oedd y geiriau'n cyfri achos o'n i yn gosod allan be o'n i'n gobeithio i gyflawni wrth fynd i'r weinidogaeth. Be o'n i'n gredu a be o'n eisiau i gyflawni trwy'n weinidogaeth. Ac un o'r pethau oedd yn gwneud ar chlysur hwnnw'n arbennig o, wel, ddychrynllyd gallai ddeud, oedd ymodi yn sefyll o flaen pobl oedd yn nabod i. Oedden nhw wedi ngweld i'n tyfu. Oedden nhw'n cofio rhai hanesion amdana i fysa'n well gan ei bod nhw ddim yn ei cofio. Oedden nhw'n gwybod rhywbeth am sut berson oeddwn ni, ac oedden nhw'n meddwl, wel, pa newid sydd wedi digwydd yn Dafydd Job, fel bod o rwan yn gofyn am gael mynd i'r weinidogaeth. Wel, yn y darn gafodd ei ddarllen, mi oedd Iesu wedi dod at ei bobl ei hun. Oedd o wedi dod i Nazareth, at bobl oedden ni nabod o yn dda. Nid dyma oedd ei bregeth gyntaf o, oedd o eisoes wedi bod yn pregethu o gwmpas Galilea rywfaint ac yn arbennig yng Nghapernaum. Ac oedd o wedi llwyddo i gyflawni llawer iawn o wyrthiau yn y gwahanol lefydd yma. Ond dyma ei bregeth gyntaf nôl gartre hyd y gwyddon ni. A mae'n bregeth syml iawn. Mae wedi cael ei galw gan lawer yn manifesto y gwaredwr. Mae'n gosod allan, dyma be dwi eisiau ei gyflawni trwy fy ngweinidogaeth. A dyna dwi eisiau ni feddwl amdano fo y bore yma. Wrth ni feddwl yn arbennig am adnodau 18, 19 ac adnod 21. Be da ni gallu ddysgu o'r adnodau yma? Mi wna i ddarllen yr adnodau y mae ysbryd yr arglwydd arnaf oherwydd iddo fe neinio i bregethu'r newydd da i dlodion. Mae wedi fanfon i gyhoeddi rhyddhad i garcharorion ac adferiad golwg y ddeillion, i beri'r gwrthrymedig gerdded yn rhydd i gyhoeddi blwyddyn ffafr yr arglwydd. Ac wedi cael sgrôl a'i rhoi nôl i'r swyddog fe eisteddodd, ac roedd llygaid pawb yn y synagog yn syllu arno, a'i eiriau cyntaf wrthynt oedd, heddiw yn eich clyw chi, y mae'r ysgrythiau hon wedi ei chyflawni. Be da ni weld fan yma? Wel, y peth cyntaf mae Iesu'n dweud ydy fod o wedi ei eneinio gan Dduw.
O'n i ddim faint ohonoch chi sydd erioed wedi gorfod ysgrifennu pregeth. Ond un o'r pethau cyntaf ydych chi'n neud wrth baratoi ydy dewis testun. Be ydyn ni'n mynd i bregethu arno fo? Mi oedd Iesu wedi mynd i'r synagog ac ar adair arbennig yn y gwasanaeth fe gododd o. Ac fe roddwyd sgrôl iddo fo'i ddarllen oedd y Beibl neu'r Hen Testament oedd ganddyn nhw pryd hynny, oedd o wedi sgrifennu ar nifer o sgroliau. A sgrôl gafodd o oedd sgrôl llyfr proffwyd Eseia. A dyma fo yn agor y sgrôl ac yn mynd i le arbennig i ddechrau pennod 61. A dyma fo'n dechrau darllen. A wedi darllen dim ond ychydig o eiriau. Mae'n aros a mae'n deud, geiriau amdana i ydy'r rhain. Heddiw, mae'r geiriau den ni'n darllen yn Eseia yn dod nhw wir. Maen nhw'n cael eu cyflawni yn dda i. Oedd hwn yn ffordd newydd o bregethu. Doedd neb wedi clywed unrhyw yn y pregethu fel hyn o'r blaen. A'r peth mwyaf syfrdanol oedd be oedd Iesu'n i ddeud amdano fo'i hunan mewn gwirionedd. Chi'n gweld, mae llyfr Eseia yn llawn o bob math o wahanol broffwydoliaethau. Rhai am ryw wledydd a beth sydd yn mynd i ddigwydd mewn rhai gwledydd. Ond mae yna nifer o, be maen nhw'n galw'n caneuon. Caneuon yn llyfr y proffwyd Eseia. A mae rhai o'r caneuon yn sôn am sut oedd Duw mynd i gyflawni waith trwy was. Gwas oedd yn mynd i ddioddef. A'r mwyaf genwog o'r caneuon yma, wrth gwrs, ydy Eseia 53, lle mae'n sôn amdano fo'n dŵn yn doluriau ni, a ni'n cael yn iachau trwy eigleisiau fo. Ond mae yna ganeuon eraill sy'n sôn am y gwas fel un sydd yn dod yn concro. Mae'n dod fel Meseia i goncro, i orchfygu'r gelyn a ryddhau i bobl. A dyna dyn ni'n cael ym mhenod 61 o'r llyfr. A sylwch fel mae'n dechrau. Mae ysbryd yr arglwydd yw arnaf oherwydd i'r arglwydd fy eneinio. Ond fel dyn ni'n gwybod, mae eneinio yn yr Hen Testament yn arwydd fod Duw wedi dewis rhywun. Cafodd Dafydd ei eneinio yn frenin yn do. Dyma Samuel yn mynd a casglu teulu Jesse'n hyd, a pan ffeindiodd o Dafydd, dyma fo'n tywallt olew ar ei ben i ddeud, dwi'n eneinio ti ag olew achos ti sydd yn mynd i fod yn frenin yn Israel. A be mae Iesu'n dweud yn ei bregeth ydy, dwi wedi fy eneinio. Nid gan broffwyd, ond gan Dduw ei hunan. A dwi wedi fy eneinio nid ag olew, ond dwi wedi fy eneinio ar ysbryd glân. Fi ydy'r Meseia sydd wedi cael ei addo. Mae'r holl Hen Testament wedi bod yn edrych ymlaen at yr un fydde'n dod oddi wrth Dduw yn obaith i Israel ac i'r byd. A mae o'n dweud, heddiw yn eich clyw chi, mae'r ysgrythyr hon wedi i chyflawni. Be mae hyn yn ei ddysgu i ni? Mewn mannau eraill mae Iesu wedi dweud, doedd o ddim wedi dod i dorri'r gyfraith, ond i'w chyflawni hi. Mae wedi dweud mae amdano fo, mae'r holl Hen Testament yn tystiolaethu. A mewn lle arall, mae'n dweud na ellir diddym, neu ni ellir torri yr ysgrythyr. A felly un peth dyn ni ddysgu fan yma, dyn ni angen yr Hen Testament mwyn deall be oedd Iesu Grist isio i ni ddeall. Mi oedd o yn pwyso ar y cyfan oedd wedi dod o'i blaen o, ac oedd o'n dweud, mae'r cyfan yn dod yn wir yn ddau. Peidiwch esgyluso yr Hen Testament. Peth arall mae Iesu'n dweud, ych chi'n weld hefyd, ydy mae fod i'r un a'r unig ffordd i ddod at Dduw.
Mae yna bobl wedi dweud bod yna sawl llwybr at Dduw. Rhywun fath a ydych chi'n meddwl am yr Wyddfa, a mae yna sawl ffordd gallwch chi fynd fyny i'r Wyddfa. Gallwch chi fynd ar trac y mwynwyr, neu gallwch chi fynd a dilyn y rheilffordd, neu pob math o wahanol ffyrdd o gyrraedd y pen. A mae pobl yn dweud mae yna lot o ffyrdd o gyrraedd Dduw, ond mae Iesu'n dweud na. Mae Duw di anfon un sydd yn mynd i agor y ffordd ato fo. A fi ydy hwnnw. Dio ddim yn opsiwn i ni gredu bod Iesu'n un athro ymhlith llawer. Nid oes enw arall dan y neb wedi ei roi i'r ddynolryw, a mae'n rhaid i ni gael yn hachub drwyddo. Mae'r arglwydd wedi fy eneinio i medde Iesu, i agor y llwybr. Lle dyna un peth dyn ni weld fan yma. Mae Duw wedi eneinio Iesu, mae Iesu wedi eneinio gan Dduw. Yr ail beth dyn ni'n ddysgu ydy, mae Iesu wedi ei eneinio i fod yn waredwr. Rhaid meddwl beth oedd Iesu yn deud, oedd ei waith fel yr anfonwyd gan Dduw. Be oedd y job description roddodd o? A mae'n cychwyn ffwrdd yn dydy trwy ddeud bod yn dod i bregethu'r newydd da. Mae'n dod i gyhoeddi rhywbeth. Y gair am pregethu'r newydd da yn y Testament Newydd, yn y Groeg, ydy ewangelizo. A da ni'n cael y gair efengil a'r gair efengylu o'r gair Groeg yma. Oedd o'n dweud bod ganddo fo neges, a mae'r neges yma oedd yn mynd i newid y byd. Chi'n gweld, da ni'n byw mewn oes lle mae ystyr geiriau wedi herio. Mae pobl yn dweud, o, gewch chi gredu beth ydych chi eisiau, a gallwch chi benderfynu, wel, be ydych chi eisiau ynglyn ag ystyr unrhyw fath o air. Dim ystyr absolute i unrhyw air maen nhw'n dweud. Ond na di hynny ddim yn gweithio, na di, da ni wedi gweld na tydi hynny ddim yn gweithio. Mae ystyr geiriau yn bwysig. Os dwi'n dweud wrth y meddyg bod gen i boen yn nghefn, ond mae'r meddyg yn dehongli fy ngeiriau fel fod gennau i drwyn sy'n cosi, wel, dwi'n mynd i gael llawer o help gan y meddyg yna. Os dwi'n gofyn yn y siop am gael torth o fara, ond yn lle torth o fara, mae'r un yn y siop yn dehongli fel mod i yn gofyn am gael potel o arsenic. Wel, dwi'n mewn peryg yn dydw. Mae geiriau yn cyfri. A mae geiriau Duw yn cyfri. Mae geiriau Iesu Grist yn cyfri. Maen nhw'n dwyn ystyr. Ac oedd Iesu Grist yn dod ato ni efo geiriau. Geiriau am Dduw. A geiriau amdano ni. Gwirioneddau am sancteiddrwydd Duw. Am edifarhau. Am bechod ac am faddeuant, am gariad a gras Duw. Wan mi oedd oesau a fi yn deall hyn, a dyna pam oedd na gymaint o fri ar bregethu ar adegau yn de. Pobl yn barod i'w wrando, cymryd i mewn yr hyn oedd yn cael ei ddeud, meddwl am y fyrio a trafod yr hyn oedd nhw wedi i glywed. Mae Iesu yn dod i bregethu'r newydd da. A rhaid ni gymryd sylw o hwnnw, o'r fe ddoth efo neges. I bwydd y neges? Wel, da ni'n gweld bod yna sawl un yn cael ei enwi fan yma, i bregethu'r newydd da i dlodion, i gyhoeddi'r ryddhad i garcharorion, ac adferiad golwg i ddeillion. Rwan, be mae'n ei olygu fan yma? I bregethu'r newydd da i dlodion. Wel, nid dim ond i bobl heb lawer o arian yna, ci. Hynny ydi,
pan mae Iesu o fewn ychydig yn defnyddio dwy esiampl o'r math o bobl oedd Duw wedi cyrraedd atyn nhw. Mae'n sôn am wraig weddw dlawd o Sarepta, yndi, ond mae hefyd yn sôn am Naaman y Syria. Rwan oedd Naaman yn uchel swyddog ymyddin Syria. Oedd o'n gyfoethog, oedd ganddo fo weision. Ac yn y bennod nesaf yn Efengylig, da ni yn gweld mae rhai cyntaf i gael bendith gan Iesu oedd y casglwyr trethi. A mi oedd rhain i ddechrau gweld yn gyfoethog. Saceus ydy'r enghraifft enwog o rywun oedd yn gyfoethog iawn, ond oedd Mathew hefyd un o ddisgyblion Iesu. Nid sôn am bod yn dlawd o ran arian neu pethau'r byd yma, mae Iesu na. Chi'n cofio yn y gwynfydau mae'n dweud, gwyneb byd y rhai sy'n glodion yn yr ysbryd. Ac felly mae Iesu wedi dod at bobl sydd yn ymwybodol. Mae yna rhywbeth o'i le yn hysbryd ni. Da ni'n dlawd yn ysbrydol. Da ni ddim rhywsut yn gallu cael gafel iawn ar Dduw a be mae Duw eisiau ar y cyfer ni. A mae'n dod â newyddion da i rai ohono ni sydd yn teimlo bod ni'n dlawd yn ysbrydol. I gyhoeddi rhyddhad i garcharorion. A'r gair sy'n cael ei ddefnyddio fan yma am garcharorion yn golygu nid rhai sydd wedi torri'r gyfres, wedi gwneud pethau drwg ac wedi cael eu rhoi yn eu carchar. Mae'r gair fan yma yn golygu carcharorion rhyfel. Ond oedd y bobl oedd Iesu'n siarad efo nhw ddim mewn rhyfel, doedden nhw ddim yn garcharorion rhyfel. Oedd mi oedd Rhufain rywsut yn rheoli Israel mewn ffordd doedden nhw ddim yn hapus iawn, ac eto. Nid rhyfel fel yna, mae Iesu'n sôn amdano fo nac i. Da ni'n cofio cyn dechrau weinidogaeth, mi oedd o'i hunan wedi bod mewn brwydr. Brwydr yn yr anialwch, yn brwydro a Satan. Mae'r fath beth a caethiwed ysbrydol. A Paul yn dweud bod ni ddim yn ymdrechu'n erbyn gwaed a chnawd. Da ni'n ymdrechu'n erbyn awdurdodau ysbrydol yn anifolion leoedd. A dyna beth yw'r pwyslais ar ryddhau. Oherwydd y pedwerydd cymal ydy i beri'r gorthrymedig gerdded yn rhydd. Rhai wedi gorthrymu. Mae rhai cyfeithiadau Saesneg yn sôn am y crushed. Rhai sydd wedi i gwasgu lawr. Mae pobl yn cael eu caethiwo gan eu pechod. Ie, mae'n hen air sydd ddim yn boblogaidd iawn y dyddiau yma. Ond, da ni gyd yn gwybod bod trio byw yn dda yn gallu bod yn anodd. Mae'n anodd byw yn dda bob amser yn tydi. O'n i wedi dewis emyn oedd ni'n mynd i ganu'n gynharach. Oedd yn cychwyn ffwrdd efo'r geiriau, pyrang halon i. Chos da ni'n gwybod bod yn calonau ni ddim yn byr. Hyd yn oed pan da ni'n meddwl bod ni wedi gwneud yn dda, da ni'n methu wedyn. Mae yna hanes am y pregethwr enwog hwnnw o Lundain, C.H. Spurgeon, nôl yn y 4th ganrif ar 15. A dyma rhywun yn dod ato fo a dweud, Mr Spurgeon, dwi wedi cael pythefnos, medde fo, lle dwi ddim wedi pechu o gwbl. Dwi ddim wedi cyflawni un pechod ers pythefnos. Be oedd ymateb y pregethwr hwn? Peth cyntaf nath oedd stampio ar droed y person. A hwn yn edrych yn syn arno fo. A Spurgeon yn ei ffordd i hafal ei hunan yn dweud, whereupon ended 2 weeks of perfect living. Da ni ddim yn gallu byw yn berffaith ac yn dda. Da ni ddim yn gallu cyflawni y cyfan yma Duw yn gofyn i ni gyflawni wrth geisio ei garu o a charen cydyn fel ni yn hunan. Da ni'n byw mewn byd lle da ni... Mae pobl yn gaeth i'w euogrwydd. Da ni wedi cael yn gorthrymu gan ymysodiadau yn drwg. Da ni wedi cael yn dal gan yn hunanoldeb
gan gariad at arian a chyfoes a phethau, dyn ni'n ar goll mor aml yn hunan gyfiawnder. Ysgynnoch chi hiraeth am fod yn rhydd o'r pethau hyn? Atoch chi, mae Iesu yn dod i gyhoeddi rhyddid i garcharorion. Ac adferiad golwg i ddeillion. Na nid trio rhoi opticians allan o waith oedd Iesu. Oedd Iesu fan yma yn siarad efo pobl Nazareth. Meddyliwch, oedden nhw wedi bod yn byw efo fo ers 30 o flynyddoedd, wedi weld o'n tyfu, ond oedden nhw wedi gweld pwy oedd o. Oedd ei llygyn nhw'n ddall. Dyma fab Duw, yr un a wnaeth bechod ac na chai twyll yn ei enne. Ond oedd o, chi'n bod, iddyn nhw, oedd o'n ddim byd mwy na mab Joseph a Mair. A bellach ymlaen, pan nath Seimon Pedr i gyffes, ti yw y Crist, mab y Duw byw. Chi'n cofio ymateb Iesu? Gwyn dy fyd, Seimon fab Jona, oherwydd nid cig a gwaed a ddatguddiodd hyn i ti, ond fy nhad sydd yn y nefoedd. Mi oedd pobl Nazareth yn ysbrydol ddall. Fel cymaint o'r ysgrifenyddion a'r Pharisëaid oedden nhw yn ddall yn ysbrydol. Doedden nhw ddim yn adnabod Iesu, doedden nhw'n yn gweld pwy oedd o, doedden nhw'n deall beth oedd Duw am ei wneud trwyddo fo. A fe ddoth Iesu fel yn bod ni'n cael gweld cariad Duw. A sut mae cariad Duw yn gallu cyrraedd calonnau fel yn rhai ni a newid bywydau fel yn bywydau ni. A mae hyn yn ofnadwy o bwysig, fel y cawn ni weld. Oedd Iesu wedi ei eneinio gan y Dduw ac oedd o wedi eneinio i fod yn waredwr. Fo ydy'r Meseia. Ond y trydydd peth. Mae Iesu wedi ei eneinio i ddwyn ffafr Duw ato. Mae eto yn darllen o Eseia. Yn adnod 19, da ni'n darllen fel hyn, i gyhoeddi blwyddyn ffafr yr arglwydd. Rwan mae rhywbeth yn drawiadol iawn am yr hyn mae Iesu'n dweud fan yma. Mi fydde yr rhai yn gwrando arno fo'n synnu. Achos, pan ddarllenodd o lyfr y proffwyd Eseia, mi orffennodd o ar hanner brawddeg. Os edrychwn ni ar Eseia 61, dych chi'n gweld fod yna gymal arall yn yr adnod yna, i gyhoeddi blwyddyn ffafr ar arglwydd, a dydd dial ein Duw ni. Rhan fawr o ddisgwyliad yr Iddewon yn Eseia oedd y byddai'n dod i'w rhyddhau yn nhw, ond bydde fo hefyd yn dial ar y gelynion. Bydde Duw'n dod i gosbi'r rhai oedd yn gwrthwynebu Duw a'i gynllun. A da ni'n cael hwnna yn thema yn y proffwydi. Mae yna ddydd lle da ni gyd yn mynd i gael yn dwyn i gyfrif am y cyfan da ni wedi wneud. Ac wrth gwrs, mae Iesu'n deud digon yn ei ddamhegion am y diwrnod pryd y bydd pawb yn cael ei casglu ger bron Duw i gael ei barnu. A bydd pob pechod yn derbyn i gyfiawn dal. Mae Iesu'n sôn am ganghoned diffrwyth yn cael ei llosgu. Mae'n sôn am rai'n cael ei cau allan o'r wledd. Am eifr yn cael ei didoli oddi wrth y defed, ac am eiriau ofnadwy'r barnwr, ewch oddi wrthyf chi sydd dan felltith i'r tân tragwyddol a baratoed i'r diafol a'i angylion. Ond pan mae Iesu yn cyhoeddi i Fanifesto yn Nazareth, mae'n stopio cyn cyrraedd dydd dial. I waith oedd bod yn sianel i'r ras Duw ddwyn ffafr Duw yn agos at y bobl. Chi'n cofio
geiriau Gabriel wrth Mair. Henffych well, tydi yr un rhoddodd Duw ei ffafr iddi. Neu fel mae Beibl William Morgan yn ei ddeud, yr hon a gefaist ras. Dwi'n yn gwybod, ydych chi yn gwybod be mae hyn yn ei olygu? Ydych chi'n hiraethu, am fod yn un, mae Duw wedi dangos ei ffafr i ni. Wel, dyna pam oedd Iesu wedi ymddangos. Mwyn i ni wybod fod Duw yn gwenu arno ni. Fod ganddo fo ras i'w rannu ac i'w arllwys un calonau ac un bywydau ni. Ond i bobl Nazareth, na, doedd Iesu ddim yn gallu gwneud hyn. Na. Oedd Iesu ddim... da ni'n nabod hwn, mab Joseph a Mair di hwn, da ni wedi weld o'n tyfu. Na. Chi ofnadwy. Oedd mab Duw yn o'n cynnig ffafr yr arglwydd iddyn nhw, ond oedden nhw ddim yn credu. Oedden nhw'n gwrthod gweld am bod eu rhagfarnau yn eu caethiwa nhw. Da ni ddim yn dlawd. Da ni yn Iddewon sydd wedi'n magu yn y traddodiad mawr yn gwybod am Abraham ac Isaac a Jacob a Dafydd a Moses a'r gyfraith ac yn y blaen. Da ni ddim yn gaeth pobl barchus ydyn ni i gyd oedden nhw'n dweud. A mae'n syndod fel mae pobl barchus yn gallu troi. Ac o fewn dim, oedd rhain yn dweud wrth Iesu, wel, da ni wedi clywed bod ti'n gwneud rhywbethau ffantastig yn Capernaum. Go on, gna nhw fan yma i ni gael gweld a credu. Ac yna, ar ôl ychydig bach, maen nhw'n troi ar Iesu a maen nhw'n ei daflu fo allan o'r synagog a maen nhw am ei lusgo fo i ben clogwyn a'i daflu o ffwrdd a'i ladd o. O mae yna ddydd dial yn mynd i ddod. Mae yna ddydd pryd y bydd Duw yn galw pawb i gyfri. Ond, dydd gras ydy rwan. Dydd gras ydy heddiw. Oherwydd, dyn ni'n byw yn nyddiau Iesu Grist hefyd, dydyn ni. Mae'n flwyddyn ffafr yr arglwydd heddiw. Lle mae yr arglwydd Iesu'n dod ato ni a mae'n dweud, ydych chi'n euog? Wel, mi gyma i eich euogrwydd chi. Mi na i gymryd o fy hunan draw i groes Calfaria. Mi na i gymryd eich beiau chi i gyd. A mae'n iau ddioddef i canlyniadau nhw i gyd ar groes Calfaria. Dim ond trwch eich ffydd yn ddau. Ymddiriedwch yn ddau. Credwch yn ddau. A mi ddaw ffafr yr arglwydd i lenwi eich bywyd a'ch calon chi. Fel mae'r emynydd yn deud, dydd gras yw nawr. Dydd yw i ni ffoi rhag y llid ar ddyfod. Mae eto le trwy'r Iesu hael i ni a Duw gael cymod. Awn ato fe, cawn eto fyw, bwyd iddo glod, dydd cymod yw, o brysiwn yw gyfarfod. Sut dyn ni'n ymateb i fanifesto yr arglwydd Iesu Grist? Ydyn ni'n barod i dderbyn mae fod i'r unig ffordd at Dduw. Mae fod i'r un mae Duw wedi eneinio i fod yn Meseia. Ydyn ni'n barod i gydnabod nad oes dim gwaredwr arall i'w gael. Ydyn ni'n barod i ddeud, ie, mae fod i'r un sydd wedi eneinio i fod yn waredwr i fi. Neu dwi'n mynd i bwyso ar rhywbeth arall i geisio bod yn iawn efo Duw. Ydw i heddiw am ddeud, o dyma flwyddyn ffafr yr arglwydd a dwi eisiau ei ffafr o. Dim yn heiddio. Dim yn dall pam bod o am drygarhau wrth rhywun fel fi, ond dwi eisiau ffafr yr arglwydd. Dyma oedd cyfeiriad gweinidogaeth Iesu Grist. A dyma ydy'r hyn da ni'n cael yn gwahodd i bwyso arno fo. Ydych chi'n ei weddio? Arglwydd yn Duw. Da ni'n rhyfeddu dy fod ti erioed
wedi ystyried byd sydd mor o thryfelgar yn derbyn di. Da ni'n edrych yn cwmpas a da ni'n gweld o ddewn tad pobl yn llawn hunanoldeb, pobl wedi anghofio amdana ti. Da ni'n clywed am drais yn y byd. A pan da ni'n edrych i fewn i'n calonau ni'n hunain, da ni hefyd yn gwybod bod ni angen gwaredwr. Diolch ti o ddewn tad. A manfon Iesu Grist i fod yn waredwr. A trwy ysbryd glân, neu di agor yn calonau ni, fel yn bod ni'n pwyso arno fo, ac arno fo yn unig. Amen. Da ni'n iawn i ganu. Da ni'n mynd i orffen trwy ganu emyn efo yn gilydd. Dewch hen ac ieuanc. Dewch at Iesu, mae'n llawn bryd. Rhyfedd am ynedd Duw ddisgwyliodd wrthem cyd, aeth yn brynhawn, mae yn hwyrhau, mae drws trigaredd heb ei gau. Wel, diolch i chi am ymuno efo ni heddiw ar wythaf y trafferthion da ni wedi cael efo'r dechnoleg. Gobeithio bod chi wedi profi bendith. Cofiwch gysylltu os da chi'n dymuno gwneud efo ni. Fyddwn yn falch iawn o glywed gynddo chi. A dewch yn ôl sil nesaf a gobeithio fyddwn ni wedi sortio'r holl broblemau technegol erbyn hynny. Gadwch i ni roi'n hynny yng ngofal yn harglwydd ar ddiwedd yn hoedfa. Bydded ein Clistion agored i glywed dy eiriau, yn llyged yn agored i weld dy ogoniant, yn ewyllus yn barod i blygu i dy ewyllus di, yn calonen brysio i ymserchu ynot bob amser, trwy drygaredd rwy ti'n ei estyn atom yn udd gras. Amen.